ikiringo ca kabiri c'inkuka y'imisa, ikiringo c'amabanga y'Ukaristiya dutangurana n'ihereza. Iyo duhereza umukate n'umuvinyu bimenyesha Yesu Kristo yatwitangiye, ariko kandi natwe tukihereza, tugahereza Imana abacu n'ibyacu. Uyu munsi mu byo duhereza no mu buduhereza turahereza cane abo twaje gusabira. Abafise abo baje gusabira babanditse ku dupapuro, duheza tugashira muri ibi biseke bibiri, tugira duherereze inkuka y'imisa abantu 1461 bandikishijwe n'ababo bo muri iyi komine ya Ruhororo, abaho muri Muhanga, aho muri Mutaho no mu Gihogazi cane baheze bashike ngaha, umwe wese ahereze abiwe nk'ishikanwa ashikaniye Imana. Inyuma yaho turaza kuturira utwo dupapuro aho imbere, twisunga izaburi y'141, aho iyo zaburi iti Mukama igisabishanje nikigushikire nk'umwotsi w'ububani mpereje. N'umugirwa rero tugira mu kwemera. Abandi mu guhereza ayandi mashikanwa hari ibiseke baza gucana hiyo. Mugabo umwe wese n'utabanditse ku gapapuro uyu munsi nawe nyene abahereza Imana yishimikije iyo zaburi nyene y'141. Abaririmbira Imana batuje imbere, duhereze umukate n'umuvinyu, duhereze mu vy'Imana yaduhaye, ariko kandi duhereze abacu n'ibyacu, dushize imbere abadusabira uyu munsi. Hallelujah.